salni bagwi jammu-kashmir thangwi tongkha montri bokhorok Narendra Modi kwbang samwng bwtangni foundation stone songsai rwnai montri bokhorok Modi abo simia srinagar 10 international yoga day ni panda phai manjak phainani kok tongo Modi ni te khakse phasingke lai thanai salni saltam romino jammu o kaisa ni ulo kaisa terrorist rok joprok laimani pati mung pati tongkha jammu ni haborno jeri naikolani bagwi achoklai mung khlaika kendriya union home minister Amit Shah aboni bisingo tabuk thangwi tongkha montri bokhorok Narendra Modi Butni pilai mungni jora wo thanglia jammu-kashmir Modi Butni ulo tabungna puila phai tongkha Modi sangrong sani sanja jora ni dam tongo srinagar ni empowering youth transforming jammu and kashmir ni kaisa panda thangnai Modi a panda thangwi kwbang mostal berai naikolai montri bokhorok aboni ulo sanja jora ni dam tok tamwi soti thamchi wo srinagar ni skicc wo 10th international yoga day ni panda thangnai montri bokhorok Modi a panda thangwi kokbo naraknai te yoga bo khlainai Modi joto miluboi 1500 crore rangni 84 nangkukmani samwng bwtangno songsai rinai Modi abo simia salni berai mungo 2000 ni sebo kwbang sebok o job ni bagwi appointment letter rwnai montri bokhorok Narendra Modi Bureau report bokhorok।